Eee, evet, pek de, iyi konular yok. O yüzden ben de biraz iş çekerekten konuşuyorum. Özellikle doların şu anki durumuna baktığımız zaman 17.75 seviyesinden bir haftalık kapanış dolar kurunda maalesef ki geldi. 17.80'e yakın civarlardan dolar kurunda bir kapanış yaşadık. 17.80 üzerine haftaya atmamız durumunda buradaki hareketler daha da sertleşip bir önceki rekor seviyemiz olan arkadaşlar 18 lira 40 kuruş seviyesine doğru dolardaki yukarı yönlü hareketin tekrardan tetiklenmesine sebebiyet verecektir. O yüzden 18 lira 40 kuruş dolar kurunda artık yeni bir hedef ve yeni bir zirveyi test etme durumuna gelmiş durumda. Önümüzde bir FED var. FED'in yapacağı faiz artırışları gene önemli olacak. Beklentiler FED'in agresif bir şekilde 100 bas puan faizleri arttırması yönünde. Benim beklentim arkadaşlar FED'in 100 bas puanlık bir faiz artışına gidemeyeceği yönünde. Buradaki beklentim FED'in 0.50 veya 0.75 bas puan aralığında faizlerde bir artış yönüne gideceği yönünde. Tabii bunlar benim beklentim. FED'in bir 100 bas puanlık faiz artışına gitmesi durumunda arkadaşlar böyle bir agresif karar alması durumunda bizler dolar kurunda 18 lira 40 kuruş seviyesini de yukarı yönlü deler geçeriz. Bakın bu çok önemli çünkü biz faizleri sabit tuttuk. Reel piyasa faizleriyle PPK'nın uyguladığı, Para Politikaları Kurulu'nun uyguladığı faiz oranı arasındaki fark oldukça aşılmış durumda. Ayrıca bastığımız paralar ekonomiyi döndürebilmek için Merkez Bankası'nın basmış olduğu karşılıksız paralarda devamlı bir enflasyonist baskı olarak ülkemizin üzerinde dönüp duruyor sevgili dostlarım. O yüzden diyorum ki bu kadar para miktarı basıldıkça emeklimizin aldığı maaş oranında, asgari ücretlimizin aldığı maaş oranında kısa sürede tekrardan erimeye mahkumdur. Bu enflasyon maalesef ki böyle bir şeydir. Aldığınız parayı çok kısa bir zaman zarfı içerisinde sizlerden tekrardan fazlasıyla ve mislisiyle geri alır. Merkez Bankası ne zaman ki arkadaşlar para basma olayını bırakır, artık herkes özellikle siyasiler ve siyasi yöneticiler bu işi para basma yoluyla değil, kendi yaptıkları üretimle ekonomiye katkı sağlayacak ekonomik gelişmeler ve olayları bulabilirlerse, bu yöntemleri bulabilirlerse işte o zaman bizlerin aldığı ücretlerin karşılığında da çarşı, pazar, manavdaki fiyatlarda bizler düşüş yaşayabiliriz. Petrol fiyatlarına bağlı olaraktan ekonomide bazı fiyatlanmaların enerji maliyetleri üzerine Merkez Bankası'nın açıklamalarında da bunu görüyoruz. Dünya üzerindeki petrol fiyatlarının ve arzının artmasından dolayı enflasyonist baskının arttığı yönündeki açıklamalarda bana göre tamamen asılsız açıklamalardır sevgili dostlarım. Çünkü insanlar, siyasiler, politikacılar kendilerini kurtarabilmek için maalesef ki Merkez Bankası'nda bol bol karşılıksız para basmaya devam ediyorlar. Bu paraları bastıkça da bizler enflasyonun durmayacağı, hatta 3 haneli hedeflere doğru enflasyonda yönümüzün ve önümüzün açık olduğunu da unutmamak lazım. Bütün bunların neticesinde dolar kurunda aşağı yönlü hareketler görebilir miyiz? Bir miktar dolar kurunda, bakın TL bacaklı kurlarda özellikle euro olsun, sterlin olsun sevgili dostlarım, bu Fed'in yapacağı faiz artışıyla birlikte yani 26-27 Temmuz tarihleri arasında Fed'in yapacağı bu faiz artışlarıyla birlikte ben dolar TL kurunda bir düzeltme sürecinin daha yaşanacağını düşünüyorum. Fakat bu kalıcı bir düzeltme süreci olmayacak. Yani bana göre buradan biraz bir miktar geri çekilme yaşayacağız. Fed'in özellikle faiz kararını açıkladığı
saatten sonra. Bakın bu çok önemli. Bu benim kendi tezimdir. Kurun bir miktar daha yukarı yani 18.40'lara doğru hareketini bu hafta sizlerle birlikte izleyebiliriz. Bu 18.30-18.40 aralığına beklenti olan 0.50 ve 0.75 bas puanlık artışın ben piyasalar tarafından TL bacaklı kurlarda alındığını ve dolar endeksinde alındığını düşündüğümden dolayı bu civarlardan bir miktar arkadaşlar bir düzeltme olayını dolar kurunda, euro kurunda ve sterlin kurunda yaşayabiliriz. Yani buradan bir geri çekilme olayı 17 TL'ler civarına doğru dolar TL kurunda bizler görebiliriz. Tabii bunlar tamamen benim kendi düşüncelerimdir. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Dolarda bir miktar geri çekilme ve düzeltme dalgasının yaşanacağını ve bu düzeltme sürecinden sonra arkadaşlar bizim gerçekten ekonomi politikalarımızda ve faiz söylemlerimizde herhangi bir değişiklik olmaz ise arkadaşlar işte o zaman dolar kurunda bizlerin tekrardan bir yukarı yönlü şok hareketlerine girme ihtimalimiz oldukça fazla. Bunu neye dayanaraktan söylüyorum? Bunu arkadaşlar dış borç ödemeleri bir. Yani kısa vadede ödenmesi gereken dış borç miktarımız var. Ülkedeki ve Merkez Bankası kasa rezervlerimizde bulunan para miktarının belli olması, ayrıca TL basımına devam etmemiz, CDS puanlarımız, ayrıca Avrupa ve Amerika Merkez Bankalarının yapmış olduğu faiz artışlarından kaynaklı olaraktan dışarıdan borçlanma yapacak bu işle uğraşan yatırımcılar için de arkadaşlar artık kredi bulma olasılığı oldukça pahalı bir seviyeye yükselecek. Eskiden atıyorum 1 puandan kredi buluyorlarsa artık 2 puan üzerinden ve CDS puanını da üzerine kattığınız zaman oldukça yüksek maliyetlerden kredi bulma ve para bulma olasılığı oldukça yükselecektir. O da bizlerin burada iş yapma gücünü, ihracat yapma gücünü arkadaşlar maalesef ki diğer ülkelere kıyasla daha pahalı bir duruma getirebilecektir. Bunun dışında cari açık tarafına baktığımız zaman Mayıs ayı itibariyle 6 milyar dolarlar civarında bir cari açık bizi oldukça zorlayacak bir cari açık. Yaz itibariyle turizmden gelen miktarlar, dolar miktarları piyasada bozulmaya başlandı. Turistler bu trip döviz bürolarında ve bankalarda arkadaşlar TL tarafına çeviriyorlar. Tabii bunlar giderken de bu paralarını, TL'leri, geri kalan TL'leri tekrardan dolar tarafına çevirip ülkelerine geri dönüş yapacaklar. Her şey dahil turizminde otelciler çok iyi bilir. Aslında bu her şey dahil oldukça ucuz bir turizmdir arkadaşlar. Burada gelip yiyip içer oldukça ucuz bir miktara aslında ödediği paradan bile fazlasını yiyip içip tekrardan turist ülkesine geri döner. Bu her şey dahil tatil köyleri şunlar bunlar olduğu için de burada zaten her şey mevcut. Bunlar zaten dışarı çıkıp da öyle esnaftan, civar esnaflardan da fazla bir alışveriş yapmadan ülkeyi terk edip giderler. Ayrıca bunları doyurabilmek için ülkede şu an gıda miktarının kendimize bile yeterli olmadığı seviyelerde olduğu apaçık ortada. Bunun yağ fiyatlarından oldukça Marmara tarafında biliyorsunuz ayçiçeği ekimi oldukça fazla. Fakat buradaki stokların da azlığından kaynaklı olarak içeride de zaten ayçiçek yağı fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketi sizler de takip ediyorsunuz. Ülkemize dışarıdan gelen mülteciler, bunların sayısı da oldukça yüksek. Bütün bunları gelebilecek 20-30 milyon civarındaki turisti de bunun içine katacak olursanız maalesef ki oldukça fazla bir miktarda artık bizlerin tekrardan yaz döneminin bitiminde dışarıya bağlı bir ülke durumuna tekrardan çekebilir gıda
yukarıya yönlü daha da sert bir şekilde bilir arkadaşlar. Ee, Dışa bağımlılık demek, dolara bağımlılık, euroya bağımlılık ve sterline bağımlılık demek. Bunu bulabilmek için de demin anlattığım bazı ekonomik nedenler, CDS puanlarının oldukça yüksek olmasından kaynaklı olarak da dolar kurunda dediğim gibi FED faiz artışlarından sonra bir miktar geri çekilme ve daha sonra doların buradan tekrardan toparlanıp arkadaşlar Eylül ayına doğru tekrardan yükselişe başlayacağı ve ben artık doların 25 lirada durabilirse kendimizi şanslı hissetmemiz gerektiğini düşünen taraftayım. Bu ekonomik politikalar değişmediği sürece sevgili